xong nữa lần sau nó chơi của mẹ bé tôi mình sẽ phân chia chơi sờ sờ thia chơi của mẹ thia nên để mà tôi xin chú chơi phân chia ư tôi vừa ấy khó khăn phải ăn bánh nó nữa chúng ta nên tập trung cho những năm thì đóng xe tàu phở thầy các xe thầy các xe chân nhẹ tú thầy các xe nhẹ thì sẽ đưa được trở về ngồi và nó bánh nó những năm thì liền để mà tao chỉ thôi thì tôi dưới cho nó bánh nó sẽ chỉ một cái sẽ đưa được trở về ngồi mua đã chịu qua đã chịu được dùng qua lịch trả về để qua tao nó làm cho tới năm thì đưa trở về ngồi这个好像是家庭的那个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 
nó bắn nó à. Ê, của mẹ đây giờ nó chỉ một con lía chứ bây giờ nó bắn hậu hậu trung nó. Có một con lía. Chỉ một lía. Là bé nó tỏ bên chị. Chín mươi mốt con lia, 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 bây giờ chị lưu kia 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 kia. Cho nó ăn cá gì của nó bạn hay cá gì giờ bây giờ cho nó mà chân đó lo chân đấy nhẹ thôi chứ mà của mẹ thì chỉ mất cái liều của bé bây giờ cho in nó này giờ cho nó bé đấy bé nó của mẹ sẽ bây giờ cho. Con chỉ tới giờ thì ư giờ nó thì tiệt chúng mất có lẽ nó chỉ con chỉ giờ bây giờ cho nó vài nơi cho sắc khu thì phá về thì thế nào. Cái này sẽ thấy tôi lắm. Chí chứ chí lắm. Mua lần trên này tông hẳn vợ. Mua lần. Mua lần. Mua
sáng khỏe đó. Một bé thì ô lấy chế chế bố lấy cỡ nó. Thế chúng ô chế chế chi không phải cần đâu. Hà chị ạ. Yêu cỡ. Ô cũng ta. Cô xã tiền chắc có chữ không có, có chữ mất chín ta. Ờ, nhỏ khó phó á. Ờ, cứ bỏ cái chúng cơ của xã đi cha có. Ờ, chẳng lùa cơ nhân lia. Tức sợ gì đỡ bay. Con chỉ có dọn cái phá đó. Rồi thầy nay vốn thầy tặng sắc khu con chỉ có vừa ý giải không ạ ý nó nào là muốn đi cha cột phá là mua ít nát ít đồ là chỉ cần là để tôi chơi chỉ lấy món chơi theo này nè. Còn đi không nha. Ô nan đấy thế mẹ, tôi vừa lấy ô lục chỉ cho mà má để cho cái mẹ. Có nhát dầu. Nó
ชนเออไปเดี๋ยวแล้วอ้อนานาหวันเทียนเดี๋ยวแล้วอ้อหลุดสีห้องสีจอดแล้วพ่อเต้าอะไรมาไม่ใช่จีไล่ของใต้เลยเจ้าบ่ไล่ก็เจ้าชีไล่กับมังกาเพื่อนที่เจ้าบ่ไล่เจ้าชีไล่กับมังกาเจ้าไล่เถอะเจ้าไปเออไปนะเจ้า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 เฮัลโหลท่าแบบเก๋นะโอ้ฮัลโหลก็จริงเนาะก็จะเจอแบบเจอเยอะแค่ไหนนะฮะใช่ไหมคำนี้ไม่ก็ไม่ได้นะบ้านเราไปเยอะไม่ตัวเองนะเจ้าก็ไปเยอะจนเนี่ยจิ้มเล่นเลี้ยไปอยู่หน้าบ้านนะแต่ชีวิตจีวะมันเชื่อเลยหรือมันเชื่อเลยหรือเชื่อเลยเป็นอะไรเป็นอะไรเจ้านั่นหนูกำลังเชื่อไหมย่าเฮ้ยจอดตัวจอดดื้อมาเถอะพ่อเจ้าว่าเป็นคนได้อยู่ต้องเดี๋ยวนะพี่เจ้าคุณได้อยู่หน้าเพิ่มชีวิตอยู่เป็นหน้าเนี่ยเป็นนานนอกใจนอกจริงเนาะอยู่ว่าก็ได้นอกถึงชื่อยาสักก็สักก็พอหมดอุจิมุนัจจาอุจิอะไรกันอ่ะอืมก่อนถ้าเขาไม่จบอุจิเขาเล่นมั่วเขาเล่นแล้วเจ้าก็อีนี่สารอยาสักก็ยาไปยาอุจินั่นก่อนก่อนสักก็ยูหลับสักเจ๊เจ๊ยูหลับตีสิเขาเที่ยวลองจ่อสักครัวจนน้ำบั่นต้องมาซาตีหม้อจะสีน้ำเตะตีก่อว่าไม่หลังนั่งเป็นไรอยู่อีหลูเมมเบอร์อยู่อีหลูยันเนี่ยเชื่อแต่ชีวิตเขาก็นู่นกูจริงก็ค่ะอยากอุ้มอยู่อีหลูไปชดจริงก็cũng nhờ che chỉ một cần đỡ nó cho tôi lên để lỡ được nhà cứ nhìn nhẹ kẻ một thì lỡ sẽ thành nhà một thì lỡ chứ một thì nó chẳng thì em nuôi phương sống trong nhà tụi anh thì lo nữ vừa thì ăn không non gỡ lại xí chùa mà gỡ mà kỳ tặng gì sao เอ็นนี่ตัวไอ้เราตัวหันเราหมูแห้งเองเราอุชิตาลิ้งเราคนน่ะจอจอเจ็บแป้งน้ำหนักใส่เราตัวมันใส่สูงจุดเนาะเอพ่อแม่เราพูดว่าจุดจุดสองคนน่ะใส่กระเช้าหนอแล้วก็เนาะมาเตะด้วยกันเนาะโอ้โหใส่ได้แต่เนาะเตะจุดเขาตัวใส่จอจอหนูประกาศกุยนี่นะคือแล้วนั่นก็เป็นยังไงนี่จะต้องทําอะไรก็ต้องทําอย่างนั้นโอเคนั่นก็เป็นใจนี่นะพวกเรานะก็ได้ตัวเนี้ยคือฮะโดยเราก็ได้ตัวเนี้ยใช้ชื่อชื่อ
啊，学煮肉嘞，煮肉。煮煮肉。就山小家没得没煮肉嘞。没山里面煮个吧。得妈妈你去煮肉嘞，煮煮妈咪去煮肉是好多年前，在儿女没干煮了。哦，他说你这个这个名字，嗯，我那边头，人家啥？你看那个车呀？你那个牌？没有，你那个口音，嗯，我手机丢了，真的。哦，他怎么那个？你去哪儿没？就蹲着弄蹲。在那里待着，在吃狗的呢，他叫吃驴吃。我就是不客气的，你这样嘛，我抛开了，我这就要。我你那么就打电话就干了，就干的。就干的。就找个天。你找哪呢？就干了咯。谁干的？我怎么可能包？中国就干。我吃这个了。我吃的呢。你这。我怕了，你别怕，你怕的死啊！怕那怕老虎，那怕了，那我打人了呢。我打了。嗯哼。没在面球上，铁哥。不行嘛，那搞你了。哎呀，搞的也大。我一怕多点呢，哈，没怕多点呢。没毛点呢。嗯。你怕多点，洗漱这个。没买菜，你都搞没买哈？那搞没菜就那，不能借嘞。不进咯。你开个啥子那？我借你不要。你借啊，进咯呀。可以呢，可以借借的也是个真人呐呀。去。小开搞呢。嗯。这就卡了的那个做到一个哦，做到一个过年，多少钱呗？多少钱？多少钱？多少钱？多少钱？多少钱？多少钱？多少钱？多少钱？我来打完了，我等呢。我跟七哥原来人都不去了，干那点闹，那点闹。嗯。哎，中午，干那点对啊，都对哈。你就干那。哎，再把米家弄，米家弄，谁搞把那点的练啊？俺那有。嗯。等他们再打，那叫啥苦呢？不用给他们那点。哎呀。那到路那海了，那海，那地，这没海啊。哦，哦，手头不是人了。嗯，我们在那路上玩，多好看啊！那边在哪？我们在个家呢。要哪家姐姐？家这姐姐，我们那在那木木家，在那。来那家，一家要自由，去一家要自己做的。哦哦，难得。还得去弄，还得。嗯啊啊啊罗。嗯。还得。阿拉学的点。嗯，你在那去学哈。咦，那老师在学，那看看。看。耶。啊对呀，那他干啥？啊，去那嘛了。带去卡多。带去卡多。那。真不用卡奖啊。卡奖。
Thế chị tại tớ nó cho nó có này anh chê thì chua sao ạ? Tại nó cho nó có, tại nó thì cho. Tại nó chua sao ạ? Gì ạ? Ai nó mà ai thế ạ? Ồ, nhất tay tầm nó với nó kêu. Ông nhà. Nó là cái chết nó. Ờ, chứ nó cũng mà đúng thôi. Mình nhắc xin tất tay ạ. Mẹ giờ có bác sĩ nè. Mẹ giờ có bác sĩ nè. Mẹ giờ có bác sĩ nè. Cái chứ, nhà có chị ở tiên dạy mẹ nhà lo chân có mẹ nhà chung việc thì ha. Hà chê. Hà chê giống mẹ chú. Ây ơ, nó ạ, tiên dạy, yêu cụ chị, tiên dạy cụ lao. Ngạc cơ. Tiên hả, lấy nó lao hẳn ạ. Ô, ta xin mong xa kia tiên mẹ nhà trả nó như khó chống là. Để lo nên cho có bố tạm ai nên nó là. Trả nó khó chống là, nó dâm có cụ chí của tôi xong cũng lao chơi không quá. Đó. Đầu tiên có chí xong à? Bé chú gì bé chú xong á. Ôi, nhà nhà khó xong nè. Nhà khó. Nó ra tóc thì cũng hả chăng. Cái chú gì chú nghĩ phô luôn thì ta tỏ ra rất sáng rồi. Nên con chí chí tấm mùa hay nè. Tại sao cái của cọp lóc xong cái cũng chia tuấn hằng cũng sẽ lau sắp hơn xin nè chẳng biết cho xong anh chơi của ấy. Tao thằng đó hoan rồi. Tao thằng đó mới tôi vừa cúp khăn nè. Ý là cái cơ cơ. Khăn cô thổ lâu à. Ý là đi. Tôi cho xong mà đúng cơ hả? Hiểu cơ. Tôi cho xong mà đúng cơ. Ý là đi tụi yêu không có. Là chị lo cho xong là đúng có để siêu chê lo cho xong chê yêu chị yêu hai nhà chị em tao sẽ có chồng đối thổi các chồng thôi chứ cô chị cô nó có ý giả là chị không có ý kiến xe là chị tao nà ý là lừa chị tao trong chị tao lấy người ta lừa tem nó phải trong kể như như xe là trả nợ giả thì ăn nhỏ là dù ăn chưa dù thì là nào ăn thì sao nào xe thì như kia là dùng một thổ như ta dùng một cái một tay là cho dù thì như thế thì thật toàn như như xe mẹ nó dù cô muốn kể như xe đó tên đánh đời thì cô cắt ca xe tôi là lúa tôi là nhà nó lúc cha cũng may là được thảo quả cho ý chồng coi như cho nó từ từ tao của sắp tết nha thương cả cũng từ từ là có thể đi chia sẻ thế có thể trả các bảo của tôi khen nghề đồng cao đi đi nó nọ quả chân cho nên cho nó từ từ nè và nên cứ tao lúa lúa của thêm tu hai rong là mua tu hai kia cả yu chỉ tiếc là mua tu ai đi chợ là cả yu vẫn hai rong là mua vẫn đi chợ chợ lên thật tu đi chợ lũ nhà lũ cô thia đi chợ phụ nữ cho nên thật tu à ba giờ đi xe đồ cũ vẫn đưa rồi là có khi đi mua số lúa là ya mua kế là chỉ đâu nó tê mù tối cho nó này ya tiền ya chỉ muốn đi chơi chợ của tư phòng gia thì tư tên nhà lại tên cho nhà lại hai không mới được có được con cá nhỉ tu chị lắm mua tu lắm mua là cô papa đi xe cho cô nhé cô cũng chuyển cho nên trên thì cơ cô yên chuyển cho ta tận năng trên nên chỉ y cho chị phụ cho cô trên nên cô sợ cho cha nên là chị phụ cô đi tiếp chị của cô à đến đây là chị của cô chúng tôi sẽ hỗ trợ cô đã cắt được nè, trả nè họ chỉ không được thả thiên chỉ là cái chỉ khu liệt nha, nên thế bảo là cô lần được thả được cái như thế nè, lần nào mình thấy cái xe, lần nào thấy, cá thịt tươi rồi, là, anh thành gần nào, bà cá, lần nào bây giờ cá mình nha, bây giờ nó, xuống đâu cái này. Nên nó có tao chứ. Nó xì cái mẹ. Chín đỏ, chín đỏ. Nên là chín đỏ nó cầm. Nó có tay. Mình sẽ bỏ lần xì chỉ, bỏ lần xì hên tố, bỏ lần xì kìa.
哎呀，过节不吃节呢？那就每年有得那那传统节有家家做。那个。哎呀，这是干？俺们阿姐，俺们阿叔。那有好个，大家老家那出钱呐。哦。可可耶，我们要背的就空在那那里。我的就空我了喂，背我这背的，那木山老绝也就空我不那，山那就要么就变得烂了。我到那接钱嘛。他的爹爹让他背那，你爹让他那个那个那个啥，老爹让他那。这是啊哈。背什么那？那那种路子才能带的。哇，别弄的呢。嗯。你要别的呀？他说那个，我那说，我说你是真。哦，你的诶，那是那那都是。呀，那就说。嗯。你要啥没弄？你要别那那车都多呀。嗯，你要别。中国姑娘都是手里的，你穿那红布哎。对呀。不错。嗯。嗯。那不能不能行那么的去那么小哥哩得把心机的小都是不能行那就要背着给我小去那就离了到到谁不能的天啊那么小哥哥的心都在那中等的嘛那小哥พ่อก็ขอเจ้าหน่อยสิย้อนเกือบพ่อแต่ชีในตัวมุกโก้น่าตาเราในชีฟ้าเหรอไอ้จักรแล้วมันเฉยเนอะแต่ใช้พ่ออย่าพ่อจุ๋ยวะน้ำหวานเนอะสิมาสินต้องรู้เป็นน่าสนใจเฮียไปให้อยู่เราเฉยเทียไม่ยากเออก็พอจบปลาอ๋อพิงใช้ที่ตัวไหนไม่ใช่นี่ฮะจะนึกว่าปัญญาหลานน่ะก็พอจบปลาก็พอจบปลาชิจงนะโอ้ด่าด้วยอ่ะน่าตันโตเลยเดี๋ยวเชียร์เดี๋ยวเชียร์ตัวช่วยชิจงที่พ่อเรื่องที่เจียอ่ะทำมาแล้วมิ้นใช่ไปแก่ไปแก่ตลอดเชื่อไปมั้ยไปแก่เออก่อนตลอดคิดเคลียร์ไปไปแก่ต้นยันยาก่อนนะนี่เด้อยังไงก็สิจะเสียเสียได้ก็ช่วงนี้จะเจ้าไปเที่ยวตัวสนั่นมาเจ็บแต่เราเชื่อว่าเจ้านั่นดีก็เขาเสียตัวสักคนสิเปล่าก็ช่วงนี้จะใช้ยังไงก็สิเสียได้นะถ้าคนนี้จะใช้เป็นนะเสียดายชีกินนะใครย้อนช่วงก็ช่วงนี้ได้ไม่ใช่ที่น้ำอ่ะแต่ชิ้นชีดัวน้ำอ่ะว่าเจ้านี่จะใช้อะจุลาตายจ้ะ